Dyma fi ar ben mynydd y gwair, lle diarth iawn I mi, mae rhaid I mi ddeud. Dyma'r mynydd sydd yn rhannu dyffryn llwchwr a dyffryn tawe. Mae'n edrych yn anial dros ben yma, mae rhaid bod yna rhyw fath o amaethu'n digwydd yma. A mae'r ffordd yma yn edrych yn addawol iawn I mi gael derganfod yr ateb. A dyma ni I chi, fferm hynafol Twll y Gwyddil. Mae'r ffarm 800 erw fel nifer o ffermydd cyfagos yn rhan o stad Cwm Clydach. Dyma gartref Alun Jacob. Fe fagwyd Alun ar y ffarm drws nesaf Teulu'r, ond ers 20 mlynedd bellach mae wedi cymryd gofal o ffarm Twll y Gwyddil, lle roedd ei fam gi, Mary Jacob, yn arfer byw. Ac mae'n ffermio yma gyda'i wraig Wendy a 6 o blant. Maen nhw'n cadw 1,500 o ddefed Cymraeg a chroes a thua 500 o wartheg. Wel, Alun, y system rwydd I gweithredu, swn i'n dweud, beth sydd yn y bwyd na chi roed iddyn nhw fyna nawr? Cymysgwch o sugar beet a wheat feed yw e? Ie. A fe, a dyn nhw cael hwnna bob dydd gyda chi? Odyn. Nhw'n cael hwnna yn y bore a pori ar y munud wedyn I gael I raffage nhw am y dydd. Wel, wylai ddim ond wedyn, bore fori, byddan nhw'n ôl man hyn rhyw awr cyn bod ni'n barod I bwydo nhw bore fori. A mor syml, dwi fe? Odi. A faint mor agored yw I ar y mynydd yma? Chi bod, maen nhw'n amlwg yn gallu mynd lle mynna nhw I raddau. Odyn. Oes yna rhywbeth y blawr bwyd yn ei denu nhw'n ôl I fan hyn, te? Na, dim really. Na'r bwyd sy'n dynnu nhw'n ôl. Ie. A mae'n gytre nhw, chybod fe. Mae nhw'n dod nôl at gytre fe. Ac os o bobl eraill yn cadw gwartheg ar y mynydd? Os mae sawl un o'n i'n cadw da ar y mynydd. Mae nawr pob lot o da a'i patchin a mae nhw yn stico ato fe. Odyn. Ac ydych chi rhoi rhyw fath o fwyd atodol allan ar y mynydd wedyn, chybod, blocian yn nhw? Na, dim. A pan maen nhw'n lloio wedyn, ych chi'n dod â nhw mewn? Odyn. Maen nhw'n dod â lloi Charlie, so mae rhaid watcha nhw, chybod, mae rhaid ni'n dod â nhw lawr i'r yard wedyn yn y sheds a lloio nhw myni wedyn. A mas, chybod, wel, gorau gyd bwy gynta, mae'r llon iawn a wedi dago mewn ôl mas wedyn. A does dim ots, chybod, pa fryd ych chi gadw mae'r gwartheg mynd I wneud yn iawn ar y mynydd? Na, ni'n gorfod cadw buwch I siwto. Fydden ni ddim moyn gormod o gwad continental. Na, ni'n cadw'r buwch Angus Cross a'r tarw Charlie wedyn I gael y llon iawn I gwerthu. Mae braf gweld y gwartheg yma allan fan hyn, boys. Ie. Faint sy'n am yna nawr? 107. Fi'n credu. Ie? Ti'n siŵr, chwaith? Na, fi'n credu. Mor rhwydd yn dweud, chybod? Ie. Troi nhw mas, a pob lwc iddyn nhw tan bore fori. Mewn cystadleuaeth a drefnwyd ar y cyd rhwng Hybu Ci Cymru a Chymdeithas Gwartheg Charlie, fe wnaeth teulu Twll y Gwyddil ennill gwobr Buches Gymraeg Gwartheg Signo y flwyddyn. Dipyn o anrhydedd I rai sy'n ffermio mewn amodau mor anodd. Iawn, mae'r lloi yn edrych yn dda, maen nhw'n bita nawr. Odyn, maen nhw off llath y spel nawr. Faint I oed nhw rwan te? 2 fis fel la. Ac mae'r rhain yn loia wedi prynu mewn wedyn dwi'n cymryd, ydyn nhw? Odyn. Mae'r rhain wedi dod o fferm yn Castell Newydd Emlyn. A pa mor bwysig yw chi'n gwybod bod nhw'n tyfu lan ar y ffarm yma? O ran iechyd, mae'n bwysig iawn. A maen nhw'n arfer ar ffarm, ar system, ar ôl i nhw loia, magu tlo cynta, byd nhw'n mynd i'r mynydd. A byd nhw'n gymysg wedyn ni a trosiedu gytred ers I fwy arfer ar system, a maen gweithio yn oreit fel la wedyn. O gadewch chi ni droi nawr te at y gystadleuaeth, Buches Signo ora Cymru gyfan llynedd. Siwt wnaethoch chi ymgeisio I ddechrau cychwyn ar y gystadleuaeth yma? Gyson ni galwad I ofyn sy'n ni'n bylon llan o'n mynd o ffurflen oedd application form oedd o stiff a fod yn onest. O ie? Wedyn gyson ni gwybod bod ni yn y 4 diwetha a gyson ni dath Ian Pritchard yn ei beirniad I gwrdd ar 4 fel fi'n deall.
Mae gyda'r Scottish Agricultural College yn yr Alban, beef specialist yw wedi. A oedd yn rydydd mawr i gwrdd ag ei fod yn onest. Na fe. Os mae'n sgwennu lot am aethyddiaeth ac am gadw gwartheg yn arbennig ydy? Odi. Beth ych chi'n neud yn arbennig sydd wedi cael ei weld mor dda, tybed? Ni'n neud yn gorau dy'r buwchod. Ni'n cofnodi lot unrhyw broblemau lloia. Mae pethau'n cael lle dwy chans. Os ni gyn nhw'n ôl mewn llo neu yn ddiweddar yn lloia neu rhyw broblemau eraill, dwy waith a maen nhw mas. Ni'n rhaid cadw'r buwchod i loia, wel mae'n lloia dwy waith y flwyddyn, ond cael y calving period yn mor deit yn ei gallu. Ond ni'n trio cael nhw i tifu o'r diwrnod maen nhw'n geni, bod nhw ddim yn cael dim setbacks o gwbl, a bod nhw gorau gallen nhw fod Ac ewch â ni te i'r cyfnod lloio yn y Gwanwyn ma nawr. Faint sy'n mynd i loio gyda chi, dwedwch y mis Ebrill? 152 yn Erfyn. Waw. Mewn cyfnod reityn? Odi. Na nhw aros o fewn mis? Bydd ddim lot yn ar ôl hanner ffordd trwy mis Mai na bydd. Waw. Ac wrth gwrs chi lwcus iawn bod y teulu ehangach gyda chi fi? Odyn. Heb teulu, bydde fe'n galed iawn. A mae'r plant yn dod yn arbennig o dda amser wyna. Mae'r tri yn wyna, David gyda hyder, so maen nhw yn dda, mae rai gweud. A sa'n credu, wel, bydde ni ddim yn ffarmo os bydde chi ddim yn mwynhau'r gwaith, mae'n waith caled. Ar y ffarm yn ogystal â chadw gwartheg a defed, mae Wendy ac Alun yn rhoi lle anrhydeddus i lawer o anifeiliaid eraill. Maen nhw'n cadw ieir a gwyddau. Mae yna 7 paun yma. Cwn a chathod wrth gwrs, a hen asyn, heb anghofio'r moch, sy'n cael pen rhyddid i grwydro'r clos. Ond y defaid sy'n mynd â bryd i merch Delyth. Wel, dyma nhw'r defed. Delyth, faint o defed sy'n gyda chi? 1400. Waw. A pryd ych chi'n wyna'r rhain te? Mis Chwefro. O, gynnar iawn. Ie. Ac ydyn nhw'n dod mewn i wyna neu ydyn nhw tu allan? Hanner a hanner. Fi'n gweld. Ac wyt ti'n gorfod cynorthwyo adeg yn ei helpu mas? Pryd dwi ddim yn gwaith. Reit. A beth yw dy waith di te? Dwi'n gweithio yn Quadbikes Wales, lan o'r mynydd. Mae'r gwaith lan ar y mynydd hefyd? Ie. Sut wyt ti'n mynd i'r gwaith te? Ar y quadbike. Gywais, yn dweud? Gwych. Ac beth wyt ti'n meddwl fyddi di'n neud? Wyt ti'n mynd i aros yn yr ardal yma de? Dwi'n credu, ond sa'n siŵr. Ie. Gawn ni weld. Ond ti'n hoffi byw ar y mynydd? Ydw, mae'n iawn. Oes am dwywaith fod amodau anodd ond dod ar gorau allan mewn pobl. Ac yn sicr, mae'r teulu Jacob wedi datblygu busnes llwyddiannus iawn yma'n hyn, ar ben mynydd y Gwair, tu ôl i mi fan hyn y rwle. A dwi'n meddwl mae dyna lle mae allwedd hyn i gyd. Sef, dyma chi enghraifft o ffarm deuluol yn gweithio ar ei gorau.